Hello, tini hwnkhe chwng thangnai hapai ani abo do, hwnkhe chini ah jaga kaisa program tongo. Tamo jani tam hwnai, new criminals law ni tei tam jani sanai pho, hwnkha hwnkhe aswk ang bo kaham khe sai mansiya do, thangkha hwnkhe se sai mannai hwnkhe chwng. Tini hwnkha hwnkhe moka mankha ta civil dress kanani bagwi, chwng to uniform mangse tongo hwnkhe. Tini hwnkhe civil dress mankha khe ekdom tongthokjak ta, amoni bagwi chwng thangnai. Hwnkhe ang nokno phunuk mankha phunuknai de video o. Nai jora mankha hwnkhe to video khainai, hwnkhe nai tong de ani video no paiya sak jora tei. ये सुंदर सुंदर लड़की लोग। ब्लॉगर। ये है आईफोन वाले। हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, आईफोन भी नहीं है, एकदम भिखारी हूँ मैं तो, एकदम भिखारी। No, video khaijak ya, is. Aswk khe naithok naithok. Omoni bagwi already booking norok ta wansuk di, bono mana hwnwi aswk kwpal kaham ta wansuk di, aswk easy ya. Kobri naithok naithok rok ani uklogo tebo. Hello bolo, sab log hello bolo. Tabuk hwnkhe chwng thangnani bagwi gari kajak. Hello, ani khachuksa YouTube family rokno jotono lamsogo ani tinini video o. Hwnkhe kwbangma din wngkha ang video upload se khaimaliya, edit rok khainani belai kheno time kwrwi, tamni hwnkhe belai no ani samung bai ang busy tongmani bagwi. Tini hwnkhe kisa time mankha norok bai kisa share khainani bagwi. Tabuk hwnkhe chwng sokpaikha o jaga o, eko norok nukmankha na swijak tongo o jaga o. ये सब बढ़िया बढ़िया। वाह, तुम लोग सब मेरे ब्लॉग में आ रहे हो। खुश है बेनामी? और मीना, मीना। चलो, चलो, अंदर, वेलकम। या, वो ऊपर में जो लिखा है। Decoration rok bar khe khaijak bwle. Wow, thasken sajokjak bwla. Sundor, sundor. Bwrwi naithok naithok rok morok. Yang bo ang khe tini suru buino tisanai. Yang bo khum ek, yang step naithok bwlasa, yang se sinai naithok. Abo bisingo hablai sinai chwng. Oh, career aspirations. Hwnkhe o picture no nugwi belai kheno bwkha tongthokjak ani, tamni hwnkhe omoni bisingwi kaisa part o ang bo kwlaio, hwnkha hwnkhe bo belai no tongthokjak. SDM होगा। New Criminal Laws of India effective from 1st July 2024. Kwtal law no twinai je swrwngmung swrwngjaknai oro phai nukphaikha kwbangma, aswk khe swrwngjaknai kwbangma. Ekdom nangkukmani information, zero FIR bahai khe khlainai. Nai naidi, norok pori naidi. Yang khe Bengali bai, yang khe English bai rijak tongo. Je jani jani comfortable language bai pori mano ta. हाँ, ये चाहिए हमको। ये पढ़ना ही पड़ेगा, नहीं तो। Hwnkhe o jaga o kwbangma no swrwngmung swrwngjaknai, aswk khe kwbangma swijak tongo, nai se nai bailiya, poriwi se pori bailiya. Jotono nangkukmani o jagani mungsa phano khibijaknai se kwrwi, aswk khe swrwngmung swrwngjaknai kwbangma o jaga o. Omo hwnkhe chini bwrwirok tei chwrairokni bagwi omo belai kheno chwng saimanani dorkar, tamni hwnkhe chini bagwi belaino nangkukmani. Hwnkhe ang norok bai share khlaina muchungmani bagwi tini ang chikon chikon video shot nakha. Ani video o clearly nukjagwi tongo bahai bahai khe tamo tamo khe samung tangnai. Khe omo jotoni samung nango, ani bo samung nangnai, norokni bo samung nangnai, jotoni bagwino omo. Hwnkhe norokni bo jorao samung nangwiyano hwnwi ang mo norokni bagwi video khlai tubuphaimani. Hinkhe khoroksa borok greptar wngmani pore tamo tamo samung khlainani odhikar tong, abo o jagao kaham khe swijak tongo, hwnkhe norok porwi naidi, samungo nangano. Hinkhe chini bwrwirokni bagwi nangkukmani. Hwnkhe tini o jaga phaimani oro kwbangma law ni pura swijak, criminals law ni bagwi tamo tamo khainai, tamo bahai khe samung tangnai abo jotono tongo hwnkhe. O jaga kaisa kaisa khe naithang tongo ang tabuk norokno bo phunuknai. Khe court swnamjak. Adalot o bomo hai khe wng pura oro decorate khaijak. जो तेरे को सजा सुनाती हूँ अभी। क्या हुआ, उसको पहले पूछो तो सही। Yang bacha chas bacha. हाँ। जो भी बोलूंगी, सच बोलूंगी, बोलो ना, सच के सिवा और कुछ नहीं बोल। हंसना नहीं है, सीरियस। ये वकील, ये लॉयर है या कुछ और है? मुजरिम हंस रहे हैं। Jara witness borokni kho. Yang hwnkhe jara aboni mujrim rokni. Mamta, beta ja tu. Ang jeswk norokno phunuk mansak phunuknani try khaikha, I hope norok jotono informative wngjakhana hinwi kha khlaio omono. Sir, এটা যে cyber O jaga kwbangma je drugs rok bui nalaimani aboni kaisa kaisa khe kaisa kaisa je manwi hamya borokni kaisa kaisa picture tongo tei borokni buphang bomo hai amo phunukjak tongo. Tini first time ang heroin nugwi tongo, uanasukha omo hai da heroin hinwi. 24 ঘন্টা উকিল কোর্ট অনলাইনে পাওয়ার সুবিধা রয়েছে। Hinkhe o program to choliwi tongo, tini hinkhe second day, khwna hinkhe last day wngnai. Chwng naithok rok bahai khe photo bwchang norokno phunukha naitho. Hinkhe o jaga o part part khe jotono kaisa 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 khe kwbangma law ni tamo nai rijak ta, abono chwng naikha. Naiwi je nangmani no khe photo bwkha nangmani mang o jaga o jotono. Omo sabo sabo sini de manbai kha norok. Ani bwrwi naithok bai malaikha. Vlog, vlog ya, vlog ya. Nasigari. Vlog ya. Sagana. Beremeng beremeng lengkha, khe tabuk khe kisa bohok supungna lainani phailaijak. Aswk laijak momo chanani bagwi. Ani bagwi naising laijak tabuk chwng. Manjana bono ba paijak kha. Omo momo. Hotel ni canteen ni chwng tabuk chana nai tongo. Oho. Thothok. Ang sani. Hwnkhe tabuk hwnkhe momo rok chaya bai phailaikha do, amo se momo aswk thokjakliya hwnkha hwnkhe. Wngliya ta bwkhani mote hai wngliya aswk thokliya. Aboni bagwi tabuk khe bohok khali khali tabuk khe phuchka se chana muchung tongkho ang hwnkhe. Photographer. Yang post rwnai rwui tongo, yang photo banai bui tongo. Budi ma, nokno se capture khai tongo ang. Wah. Dolni bari. Tabuk khai na, paibai kha, ako bai kha. Ang le asugo, amo kaham khe class khainwi tongmani le, bole hai se mela berema hai se, tai se buji si amo. Ekdom je wansuk phaimani abo wngliya he da. Ang khe lecture khwnao na hinwi tongmani. Khnaliya sasok. क्या क्या सीखा बोलो? आज लॉ का बहुत कुछ सीखा, पर कुछ दिमाग में नहीं, सब आउट हो गया। Thanglai sinai chwng tabuk bus o kasinai. इतना सुंदर, मैं दिखा रही हूँ। Thank you. इतना सुंदर हम दोनों का फोटो। दिखाई नहीं दे रहा है तुम्हारा फोटो। हमारा 15 का सबसे क्यूट लड़की। ओह, thank you so much. और हम दोनों का इतना अच्छे से फोटो खींचा। हाँ, हाँ, मुझे शादी में बुलाना, तुम्हारी शादी में। Gari kagrana. Hinkhe tabuk hinkhe thanglai tongo chwng. Hinkhe norok ani video no nai bahai nangjakha, comment khai sadi, like khaidi, share khaidi tei subscribe khainani ta pokdi. Bari o thang phaima hai se ma tong tabuk khe chwng sok paikha. Tamo sana muchung. Mai thokka mai, ang sana muchungo amo Kailabari thangmani mai belai thokka. Do. Tei tam tam mui masa kha sagra ri. Wak bahan mosdeng. Ar pore hinkhe tok bahan mosdeng. Awan bangdoi. Pun bubuk. Pun bubuk. Wak bahan bai muya chakhwi. Ba, aswk khe thokmani de tma tma pok jakha. Ani le bohok kun phan se kwrwi kha, wng thangkha aswk chamani se. Tung je sama rok omo chini kok khna twi bohok rok amo chana muchung rok tang do, yak chung bohok sok paina. Tongbai khna. Yak chung bohok. Mwkhang rok nukliya, oro light kwrwi kha, jotono no hor kaham, ani video oro no pairi sinai.